COVID-19 ri nga sungula namuntlha nimixo. Sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM na ku amukela nakambe i nongonoko wo hlawuleka lowu hi nga ku tshembisa wona leswaku ku ta va wu ri koho eka nhlekani wa siku ra namuntlha. I nongonoko laha hi nga rhurhela masipala wa xifundzhantsongo xa Vhembe lava va lavaka ku ku nyika nkarhi wa ku va u andlala swibumabumelo swa wehe loko swi ta ka timhaka ta mafambiselo eka lembe ximali 2021-2022. Mi ta tsundzuka ku hi bule na vona executive mayor kwala ka nongonoko walowu hi hlangane na Phalaphala FM. Se na namuntlha hi vula tani a ku rhamba kwala u nga yingisela Munghana Lonene FM u ri koho la Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, eLimpopo, na u kumaka i-audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. U yi bela riqingho ka 015 297 1855 kumbe u kandziyisa rito ka 071 265 9860. Hi rhurhele executive mayor na xipano xa voho hi ndlela yeleyo. Se hi ta va hi kha hi haxa hi hlengeri vuhaxi lebyi mina na Mpho Rathando wa Phalaphala FM hi ndlela yo yoleyo. Mpho, ndi ita ndi sa tsha ni pfa ngeno, a thi ḓivhi uri hu khou itea mini, fhedzi hai ndi khou tou tenda uri vha vhuthekhiniki vha ḓo vha vha tshi khou shumana nazwo uri ri kone u pfesesa uri ri isa hani phanḓa. A thi ḓivhi kana executive mayor vha vho no ita mvula tshingana. Loko ri ka va nga se sungula ku hi byela ku ku endleka yini ka siku ra namuntlha, a hi va nyikeni nkarhi sweswiwani Mpho va vulavula hi twa ku va hi khomele yini ka siku ra namuntlha. Avuxeni vahaxi na vayingiseri va hinkwavo va Munghana Lonene FM na Phalaphala FM. Hi mina executive mayor wa xifundzhantsongo xa Vhembe, Khansela Dokolani Nenguda. Namuntlha ndzi vuyile ku tsundzuxa vanhu hinkwavo. Namuntlha i siku ro hetisela ku tisa swibumabumelo mayelana na budget na IDP ya 2021-2022. Swibumabumelo va nga swi rhumela eka email mmoffice@vhembe.gov.za, phone 083 953 2602. Ndi ya Vho Matluga na 936 8200 ya Vho Thanga Vhuelelo. Vha nga faxa kha 015 962 1017. Ku komberiwa mavonele ya vaaki eka ku kambisisiwa ka mpfapfarhuto wa IDP ya 2021/2022 na mpimanyeto wa timali wa 2021/2022 ku fika 2023/2024. Nkambisiso wa mpfapfarhuto wa IDP ya 2021/2022 na mpimanyeto wa timali wa 2021/2022 ku fika 2023/24 swi vikiwile eka Huvo ya Milawu ya Masipala hi ku landza xinawana xa 23 xa Nawu wa Mafambisele ya Timali ta Masipala, ku katsa na swinawana swa 16/21/25, 4A, 29 swa Nawu wa Mafambisele ya Masipala. Huvo ya Milawu ya Masipala yi fanela ku vika IDP na mpimanyeto wa swa timali. Xifundzhantsongo xi kombela vaakatiko ku veka mavonelo ya vona eka nkambisiso wa mpfapfarhuto wa IDP ya ku ya kambela na ku nyika mavonelo ya vona eka mimpfapfarhuto leyi kusuka hi ti 19 ta April ku fika namuntlha ti 17 ta May 2021. Inkomu. Ndi ḓo dovha hafhu nda fhirisela uri vha ḓo zwi humbula zwo ri ro vha ri kha khasho dzedzi mbili kha ṅwedzi wo fhiraho, ro ḓa ri tshi khou huwelela uri vhadzulapo kha vha ṋekedze zwine vha tama zwi tshi swika maelana na nḓisedzo ya tshumelo kha vhupo ha havho. Ro vha ro no ḓi vha ṱalutshedza uri vha nga zwi ḓisisa hani, ndi ngazwo vho mpfa afho nṱha ndo thoma nga u amba nḓila dzine vha nga dzi shumisa. Arali vha tshi khou tou emaila, vha nga emaila kha mmoffice@vhembe.gov.za kana vha founela kha vhominidzhere vha zwezwa dzi IDP vhane vha vho Matluka kha 083 9532 602 kana vho Ṱhangavhuelelo kha nomboro dzi tevhelaho 076 936 8200. Zwino tshifhingani tsho fhiraho ro ṱalutshedza mugaganyo washu, mvetamveto yashu, muangarambo washu, hune ra vha ro vhea uri ri tshi sedza kha ṅwaha u no khou ḓa wa muvhalelano, hoyu ṅwaha u no khou thoma zwino nga dzi 1 dza July, ndi zwifhio na zwifhio zwine ri khou vhona zwi zwa ndeme uri ri zwi swikise kha vhupo vhune a vhu athu wana tshumelo yeneyo. Zwino ro sia ro ramba vhathu uri kha vha ḓise mahumbulo avho zwi tshi bva kha zwiimiswa zwavho hanengei hune vha vha hone, vha zwi ḓise dzi ofisini dzashu na hafha huṅwe hune ra vha na dzi ofisi zwi no nga zwa vhudzimamulilo na hoṱhe kha mimasipala yapo yashu, Collins Chavani, Makhado, Thulamela na Musina. Hezwo zwoṱhe zwo sia ḓuvha ḽe ra vha ri fhano ro pfana uri ri tshi vhuya ri ḓo ṋea vhathetshelesi tshifhinga, nga maanḓa maanḓa vhane a vho ngo kona u swikisa mahumbulwa avho dziofisini dzashu, ngauri ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa dzi 17 ndi ḓuvha ḽo fhedza. Zwi amba uri vhenevho ndi vhone vhane vha nga kona u dzhena kha khasho dzashu hedzi mbili, kha Mungano Lonene na Phalaphala FM, vha ḓa na zwine vhone vha khou tama zwi tshi swika kha vhupo ha havho. Ṋamusi nṋe thi nga ḓo tou vha na maipfi manzhi sa izwi ndo amba tshifhingani tsho fhiraho. Ri ramba vhone vharangaphanḓa vha zwiimiswa zwo yaho ngo fhambanana uri vha ḓise vhupfiwa havho zwi tshi ḓa kha uri vha ṱoḓa themamveledziso dzifhio kha vhupo ha havho. Kha vha ri ndi zwi vhee hezwo sa mvula tswinga vhahashu vhashu vha Mungana Lonene na Phalaphala FM, hunei u bva hafho ndi ḓo kona uri zwi kha vhone nga ngeyo uri ṱumanya na vhathetshelesi ngeyo nnḓa uri vha kone u dzhena. Ndi ḓo dovha hafhu nda amba zwi tevhelaho uri hu na huṅwe hune vha ḓo wana uri zwa zwino hu na dziṅwe dzi projects kana dzi themamveledziso dzine khou ḓa hanengei kha vhupo havho. Ro thoma dzi vhege dzo fhiraho ri tshi khou ḓidala, hu tshi khou vha na u zwa zwino ra tou ri ndi u ṋetshedza dzi themamveledziso dzedzo kha vhadzulapo uri hu thome u shumiwa. Na ino vhege hu na hune ha khou daleliwa hone hu tshi khou ṋekedzwa dzi project dzedzi uri hu thome u shumiwa, nga maanḓa maanḓa nḓisedzo ya maḓi nga kha dzi boreholes kana magwedzho. Zwi amba uri zwa zwino vhathetshelesi vha ḓo vha vho sedzesa nga maanḓa kha uri musi ṅwaha washu uyu wa muvhalelano u tshi thoma nga dzi 1 dza July, ndi zwifhio zwine ra khou shuma zwone. Vhone sa mudzulapo vho pfana mini uri vha ḓisevho ngeno kha riṋe uri ri zwi kuvhanganye hezwi zwithu zwoṱhe, uri nga murahu ro no fhedza hezwi vho no ḓisa, sa zwino ri tshi khou thoma ngo livhuwa vhathetshelesi vho ḓisaho mahumbulo avho ane ro no a ṱanganedza. Fhedzi ri a zwi ḓivha zwa uri hu na vhaṅwe vhane khamusi vho to posa zwine zwi nga ḓivha kha ino vhege ri ḓovha ri khou zwi ṱanganedza, na vhaṅwe vhane vha ḓo wana tshifhinga ṋamusi vha ḓisa. Ro no fhedza musi vhone vho no ḓise zwithu zwavho ngeno kha riṋe, nṋe ri ḓo kuvhanganya mafhungo oṱhe. Ro no a kuvhanganya ri ḓo kona u isa kha khantsele yashu ya masipala, hune zwi ḓo ṱhaṱhuvhiwa u swika zwezwo hu tshi tandalaniwa uri ndi zwifhio zwine zwa nga dzhena kha ṅwaha hoyu wa 2021-2022, ndi zwifhio zwine zwa ḓo dzhena kha 2022-2023. Ro no wana thendelano heyi i bva kha khantsele, ri ḓo dovha ra vhuya kha idzi khasho mbili, Phalaphala FM na Mungana Lonene FM, ri tshi vha vhudza zwino nga implementation report uri khezwi ya zwine ra khou shumisa zwone. Andi ri implementation report yo fhela ya hu ṅwaha une ra vha kha wo no khou fhela zwino nga dzi 30 dza June. U bva hanefho wa ndi hone ri ḓo kona u vha ri khou vha na ḽiga ḽo dzhena kha ṅwaha muswa ri tshi khou shumisa programu ya IDP yo aphuruviwaho nga khantsela. Vhahashu vhashu kha vha ri ndi gume henefho. Ndi vhona uri ndo ṱanḓavhudza uri ṋamusi ro ḓela zwifhio. A ri nga ḓo tou vha ri tshi khou vhudzisana nga ha zwine zwa khou itea zwino. Ri khou ṱoḓesa nga maanḓa nḓisedzo yavho malugana na AIDP programu ine ra khou ya khayo ya ṅwaha u no khou ḓa zwino u thoma nga dzi 1 dza July u swika ṅwakani nga dzi 30 dza June. Ngo ralo ngo ralo, ndi a livhuwa vhahashu. Pat. No, a khensa executive mayor. Kumbexani mi nga se famba, ni twi mi kha mi kombisa timhaka ta ku vanhu va tisile swibumabumelo ku ya hi laha a mi kombele ha koho. Na ku namuntlha mi ri a mi lava ku vulavula, mi vula ku ku hana nchumu lexi mi lavaka ku yi byela executive mayor, hi nga si teka vayingiseri lavawani, hikuva vayingiseri hi vhele va hi yingiserile, va rindzerile sweswiwani ku lava ku ta hi sungula ku vutisa ka tinomboro teti hi nga va nyika tona. A ku na lexi mi twaka onge lexiwani ho fanele hi xi tivisa ka vayingiseri hi nga si teka tinqingho kumbe swivutiso? Ndza khensa muhaxi Pat. Zwine nda nga ṱalutshedza zwone hafha ndi zwa uri riṋe sa masipala na tshumisano ra vha nayo na zwiimiswa zwo fhambananaho ngeo mahayani, zwiimiswa zwa dzi civic na dzikhoro dza misanda, ri khou vhona ri khou eletshedzana zwavhuḓi nga maanḓa. Ri khou dala ri tshi dala misanda yo fhambananaho, ri tshi eletshedzana uri ri nga ita mini. Hu na dzithaidzo dzine ri khou dzi vhona, hu na dziṅwe dzine ra khou kona u dzi tandulula nga u ṱavhanya, na dziṅwe dzine dzi ḓo ṱoḓa tshifhinga. Fhedziha ri a kona u zwi vhona zwa uri hu na vhupo vhunzhi vhune zwa zwino, nga maanḓa maanḓa kha nḓisedzo ya maḓi na hezwi zwa sanitation, vha khou kona u wana, na vhuṅwe vhupo vhune ndi hone vhu tshi ḓo dzhena zwino. Hezwi ri tshi khou ri kha vha dzhenelelei, ndi hone ri ḓo vha ri khou ṱoḓa uri ri aḓirese kha vhupo vhune a vhathu u swikela nḓisedzo heyo, vha dzhene zwino kha IDP heyi ine ri khou shumana nayo zwa zwino. Fhedziha ndi nga tama u dovha nda swikisa kha vhathetshelesi hangei nnḓa uri hu na huṅwe hune ra khou vhona vhadzulapo vhone vhaṋe vha tshi khou konḓiselana nga tshavho, hune ra wana maḓi a si tsha swika kha vhuṅwe vhupo. Ri a wana vhaṅwe vho kwasha dziphaiphi khulu, vho dzi ṱuma, vha tshi khou ṱuma maḓi vha tshi vho a isa kha magoloi, hu na mathannge o rengwaho, vha khou rengisa maḓi ane aḽa ane a vha uri o shelwa na mishonga ya uri zwitzhili zwi fe. Vhaṅwe vha khou a renga maḓi aneo, khamusi vha khou fhaṱa dzi hondo ngo ralo ngo ralo. Fhedzi thaidzo khulwane ine ra vha nayo ndi ya uri hedzi dzi illegal connections dzi ita uri vhupo ha nga phanḓa vhu si wane maḓi. Huno uri hangeno riṋe ri vha ro vhea mbetshelwa sa masipala, sa zwezwi ri khou langana na vhone vhadzulapo uri ri ḓo vhea tshelede ngafhani yo shuma themamveledziso ngafhani. Zwino ndi vhona uri hu na huṅwe hune kha ri fare miṱangano, ri to langana zwavhuḓi uri arali maḓi a sathu swika hugede ri ita mini uri a ṱavhanye a swika hugede, ngo ralo ngo ralo, u shavha uri ri wane vhadzulapo vha tshi vhonga vha salwa nga tshavho. Huṅwe ri a wana vhadzulapo vha tshi ya vha thivha na dzibada, hu na uri riṋe sa masipala na zwiimiswa zwoṱhe zwa hanengeyo hu na zwe ra langana uri maḓi a ḓo swika hani lini kha vhupo havho. Ndi zwiṅwe zwa zwine nda nga amba zwone. Fhedzi masipala wavho une vhone vha khou dzhenelela kha nḓisedzo ya tshumelo wo ḓiimisela tshoṱhe uri hu vhe na tshumisano na vhadzulapo vhoṱhe vha kha vhupo ha Vhembe district. Ndi a livhuwa muhashi. Ri tshi khou amba zwa zwino minete ndi 28 ro bva kha awara ya 12. Zwa zwino ndi tshiḽa tshifhinga tsha uri vha dzhene muthetshelesi wa Phalaphala FM, muthetshelesi wa Munghana Lonene FM. Ro no ḓi ṱalutshedza hafha ri tshi ita mvula tswinga na Pat uri kha Phalaphala FM vha tshi dzhena, ngauri hu na nomboro dza WhatsApp dzine ra khou ḓo dzi shumisa vha tshi swikisa dzi voice notes dzavho u bva ngei kha Munghana Lonene FM. Ndi 015, ndi nga ri ndi 01, ndi nga ri ndi 0712659860, 0712659860. Ngeno kha Phalaphala FM 0728978325. Hu na uri nomboro dza luṱingo dzine vha khou dzi shumisa ṋamusi nga ngeno kha Phalaphala FM ndi 0159620452, kha Munghana Lonene FM ndi 0152971855. Zwa zwino kha ri mbo ḓi dzhena fhasi ri ṱanganedze vhone. Ndi a vhona ro thoma nga ngeno kha ṱhingo dzashu hune ri khou ḓo vha ṱanganedza hone zwa zwino, fhedzi maitele o ḓoweleaho zwi a fana. Munghana Lonene na Phalaphala FM ndi muṱa muthihi. Ndi a vhona ri ṱoḓe hezwi zwi no pfi disclaimer nga hafha Pat, ri thome ri ri kone u ḓa khavho zwa zwino. Sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM na Phalaphala FM hi vuyeli 26 timinete ku bile awara ya 12. Hi ya mahlweni na ku teka tinqingho ta n'wina hi le ka 0152971855, mi tirhisa na 0159620452. Loko mi kandziyisa rito hi le ka 0712659860 kumbe 0728978325. Un'wana muyingiseri hi loyi a hi n'wi tweneni ku yena loko a vulavula na executive mayor wa Vhembe district u ri yini. Nhlekani. Ina. Minjhani? Hayi, hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Nṋe ndi khou mbo vhudzisa hafha ndi kha vhupo ha Masakona. Uri afha ha Masakona ro fhedza miṅwaha miṱanu, a hu na maḓi, a hu na damu, a hu na tshisima, a hu na mulambo. Uri afho vha nga ri thusa nga nḓila-ḓe ngauri na zwino a hu na maḓi, ri khou tambula. Vho meyara mbilu yavho kha i khathuwe, vha ri thuse nga hune vha nga kona kha sia ḽa maḓi, ri sa dzheni kha zwinzhi zwinzhi. Ndaa, vho ṱangana na Ravhambani u bva afha Masakona. Khensile buti wa mina empho yimani vhe ni teka na lava ni vuya kwale xikan'we ni hetisela hi vona i nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene. Ahee. Minjhani? Hi pfukile, minjhani n'wina? Hi pfukile, n'wina mi ri yini? E Mabasa la vulavulaka. Inkomu. E ni vulavula ni kha ni suka eka Jilongo hi timhaka ta mati. Se swi nga leswi va tiva ta pfala timhaka ta Boboma i mhaka ya ku ve ri hi rona ri pfalaka mati ya ku ya ka Mtetili, ku ri ku a hi swona. Boboma leriya hi vitane va ka Water Affairs, va ta va ta pfupfula 6 meters back, 6 meters forward, va kuma swa ku a hi vona va nga pfala mati. Se xivutiso xa n'wina i yini sweswi? Xivutiso xa hina i ku ri sweswiwani mati ma hundza ma ya ka Mtetili hi ti-water tank, ka Jilongo a ma ngheni, ende ka main line mati ma a ma fiki ka Jilongo. Ka Mtititi va na ti-borehole ta vona lava kumaka mati kusuka hala ka Jilongo ku ta hala ka Makayeni, va na laha va kumaka kona mati. Hina ku hava na ndhawu leyitsongo lava kumaka kona mati. Se a mi lava ku va mi ri yini ka executive mayor namuntlha loko va ri kona la moyeni, mi ri yini ka vona? Hi kombela ku ri va ringeta ku va hi endla ku fana na man'wani matiko va nyikiwaka mati, hambi to va ti-borehole. Ti-borehole hi na tona kambe a ti equipiwanga. Ti kona ti-borehole to ringana 4, mara a ti le ku tirheni hinkwato ka tona. Loko hi va fonela sweswiwani lava va mati vo fana na lava va le a Venda, ve ri mina na va caca loko ni va byela ku hi kombela ku hlangana na vona, ku ri ku a hi ntiyiso. No, ni mi tweli papa, ni khensile swinene nkarhi wa n'we. Executive mayor, timhaka ta mati mi vulavurile hi tona na ku boxiwa ka ti-main line, kambe hi lava vayingiseri mi ri yini ka vona? A i titekeni Pat, tekani tin'wanyani, ṱhamusi mbili nga angeo ndi ḓo kona u dzhia dziṅwe nga hafha. Vha ḓo tou ṋea manweledzo kana samari nga angei nga murahu. Vha dzhieni Pat. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela 015 297 1855. Yimani hi twa loyiwani muyingiseri yena ku u angula a ku yini kumbe u vutisa a ku yini hi ndlela leyi. Nhlekani. Hello. Ahee buti. Minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi kona. A na complain-nyana hi tiko hi papila ra ka Madobi na Majosi Sundani ku ya ka Adavani. Hello. Ni mi twile, ni mi twile. Leswi a lava ku mehe na vona va kuma va hina va hi attenda hi patu leri a ri fambeki. I patu ra kusuka kwihi ku ya kwini? Ku sukusela ka Majosi ri nghena ka Madobi, ri ku Makhasa, ri ku Sundani, Madavani. Oh, okay. Na leri ti developa ku ri ti nghena vo Fiaboom ku ya vo Vuwandi. Okay, ni mi twile bota. Okay, executive mayor, xa vumbirhi xivutiso xexo xi khumba timhaka ta mati. Wun'wani muyingiseri hi loyi. Nhlekani. Ahee buti. Minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. I Khosa Ximbofu ne. Buti mina, a Ximbofu ne ku pfukuleriwini ku kha ku nghenisiwa mati. So a Ximbofu ka village leyi ni tshamaka ka yona a Ntsindi, ka ti-village tin'wanyani ku na tibohulu leti ku nga ti-alternative ta vona ku ri va nwa mati. Ota. Ni mi yingiserile. Ya, ka ti-village tin'wanyani ku na ti-alternative leti ti endlaka ku ri vanhu va nwa mati, ku nga na tibohulu. Mara ka village leyi ni tshamaka ka yona a ku na borehole, ene na tiphayiphi letiya ta khale ti pfukuletiwe hinkwato, ene loko va pfukulela va te va ta replace ku ri ku va na phayiphi yin'we leyi va nga ta yi connecta na va nga ta endla borehole ku ri vanhu va le Ximbofu va nwa mati. Sweswi a Ximbofu a ku na mati. Munhu un'wana na un'wana wa le Ximbofu loko a nga borhangi mati o xava. Ku pfukuleriwa swilo swa kona swi hafu, a swi se hela, na ku swi ta hela rini a hi swi tivi. Ende a ku na mati lama hi vulaka hi wona. Mara ka ti-village tin'wana, loko wo vulavula hi village ya le Hanani ya le kusuhi, va na alternative, va na borehole, va swi kota ku kuma mati. Ivi i ya Mavulweni, na vona va na alternative, va na borehole. Hina a Ntsinda wa le Ximbofu lava ngo hi le Thondoni a ku hava swi sweswo. Ni mi tweli buti wa mina. Dankie. Ni khensile. Mpho ni hetisela hi loyiwani. I nhlekani mi amukerile ka Munghana Lonene. Ahee, minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. I Nyarhi Vongani Mike Bravo la ka Maseke. Ya. Mina ni ri la hi patu ro sungula ka Maxawu ku ya ka Masiya Xikhwareni, patu rero a ri fambeki na loko hi khandziye tibazi ha pfa hi chuha, ti endle nga ku tibazi ti endle nga ku ti wela tlhelo. Se a ni kombela ku va hi pfuna hi patu na mati. Kahle kahle ma vona loko mi fika laha xikoteni hi le ku jemeni hi ku pfuxa tibara, se a hi kombela ku va hi pfuna na hi mati, mati va mara ku va hi tisela tiphayiphi ta mati swi nga antswanyana, kumbe va hi endlela tiboholi, hi mhaka ku hava na tiboholi phela loko hi vulavula hi tiko ra vo hina ra le xiphuseni. Se patu leri mi vulavulaka rona, mi vula leri fambaka hi le Thenga ri ta hi le Doli ri ya Mathothe ri fika? Good, mi ri tiva kahle. Ro sungula kwala Thenga ri ya Doli ri ku Mathothe ri ku xiphuseni, patu leri a ri fambeki, hi ro ri ende ri nga khoma main line wa tithekisi na tibazi. Loko vanhu va ya tidorobeni, vo ya vo Thando, va tirhisa rona patu reri. Ee, se a hi kombela ku patu reriya na hina hi ta kota ku pfuniwa kahle laha Masiya xiphuseni. I Nyarhi Vongani na Xibravo. Khensile buti wa mina. Na khe. No, inkomo. Hayi, Mpho, va byeleni ne dorobo hi va lava vayingiseri va timhaka ta mati, timhaka ta mapatu ti vulavuriwa ngopfu laha ka swivutiso leswiwani, va hlamula va ku yini? Ya, ndi khou ni pfa Pet, no ḓivha fhethu, ni khou ḓivha fhethu, ndi khou tou pfa ni khou tou dodombedza hoṱhe, ni khou ḓivha vhukuma, fhedzi ri khou tenda uri ni tshimbila hoṱhe. Fhedziha ri tshi khou amba zwa zwino minete ndi 20, ya yo no ita 21 zwa zwino musi ri tshi khou livha kha awara ya u thoma. Phalaphala FM, SABC, ri khou shuma ṋamusi ro ṱanganelana na Munghana Lonene FM. Ri khou bvela phanḓa no dzhia vhupfiwa havho ri tshi khou lavhelesa vho zwi kwamaho IDP. Ṋamusi ndi ḽia ḓuvha ḽa u fhedzisela ḽa u isa makumedzwa avho kha masipala, ro sedza ṅwaha hoyu une ra vha khawo na ṅwakani. Ndi musi ri tshi khou lavhelesa mafhungo a kwamaho IDP, zwililo zwavho kana zwine vha khou tama zwi tshi nga tandululwa nga masipala, zwine zwa vha khaedu khavho hanefho hune vha dzula hone. Ri khou bvela phanḓa na u vha dzhia muthetshelesi. Hu ḓo ri nga murahu vho ṋeḓorobo vha ḓo ṋea manweledzo a hezwi zwoṱhe zwe vha swikisa, ngauri zwi vha tshipiḓa tsha makumedzwa ane a khou tea u kumedziwa. Ndi kale a tshi khou ḓi isiwa masipala, vho dzi pfa dziṅwe dza dzinomboro vha tshi khou dzi ṋetshedza afha vho ṋeḓorobo uri vha isa khadzo musi vha tshi khou swikisa makumedzwa avho. Fhedzi zwa zwino ri khou bvela phanḓa na u vha dzhia, ndi vha dzhie vho nga ngeno kha 0159620452 ri pfe vho ri vha ri mini. Ri ṱanganedze havha ndi masiari. Nda na ipfi ḽo to enṱhanyana. Ndi khou humbela u vhudzisa kha vhone nguda. Nṋe ndi mudzulapo wa Lagosi, uri Lagosi tsho ṱhogwe vho vhea gai, ngori iḽa 1 million ya ambiwa last year pfi yo bva, upfi i khou ḓo dovha yo mela murahu mafheloni a June arali hu sathu ḓa rakonṱiraka a ḓa a thoma zwo shuma fha Lagosi. So mbudziso ndi ya uri na riṋe ri afha gai, ngori June ndi matshelo. Abe Lagosi ndi gai? Ndi afha u tshi khou ela Elim athere? Ya, tsha Ṱhogwe. Tsha Ṱhogwe, okay. Vho ḽi pfa nga maanḓa vho ṋeḓorobo. Ri fhire ri ṱanganedze vhaṅwe asivha ndi masiari. Nda Rathando. Nda. Ndo ṱana ḓiri kubva Vonya Manavhela. Sure, Dripa. Ee, hu na bada yo bva Tswinga i tshi khou ḓela ngeno vho Hasani ya ḓa bvela fha Manavhela, i kha pulani na ya tshikonṱiri. Bada ya u bva yi bva gai tshi khou ya Manavhela? I bva vho Tswinga ya ḓa dia Mashawana ya ḓa dia Hasani ya ḓa bvela fha Manavhela. Aha, vho ipfa vhone ḓorobo. Ndi ḽeḽo fhedzi. Ee, Ah, madabu zwi khou ita na ngeno. Ya, ri khou livhuwa nga maanḓa vho Dripa, ri pfe vhaṅwe asivhani masiari. Nda ndi masiari. Ri nani misi yoṱhe nda vho Ratando. FM ya Sereni, vhone ḓorobo khevha. Vho Ratando. Vho Ratando, kha mbudziso yanga kha vhone ḓorobo ndi heyi. Muhulisei wanga vhone Nguda, hu na maṅwe mashango ane vha ḓo wana zwa uri muḓagasi sa tsumbo u wone wo no swika kha ayo mashango u khou shuma. Sa Sereni, Sereni muḓagasi u wone u khou shuma. Mara hu na miṅwe mivhundu, hu na zwiṅwe zwisi Sereni muḓagasi a uwo a u athu u swika. Kha mashango a no nga eneo vhone Nguda, mbudziso yanga ndi ya uri kha hoyu ṅwaha wa 2021 2022 na 2022 2023 muḓagasi afho fhethu u no nga henefho he nda bula ndo ṋea tsumbo nga Sereni u nga ya lini? Hone ha dovha hafho vhone Nguda tshifhingani tsho fhiraho vhone vha tshi ṋea mugaganyagwama vho amba mafhungo a masheleni uri mafhungo a no nga bada, ndi tshi ṋea tsumbo nga bada na maḓi, tshelede ino milioni vhukene khoma milioni vhukene i dovha ya u lugisa hezwo zwithu zwivhili zwe nda bula fhethu hu no nga hafha kana hafha. Mara zwi a itea wa wana heyo miṅwaha 2021 2022 2022 2023 i tshi fhela, hayo hafha hone mushumo wa vha u songo itiwa lwa tshoṱhe ngeno masheleni o bva. Mbudziso yanga vhone Nguda ndi ya uri afho masheleni o fhelela ngafhi, kani o to. yo ḽiwa vhorathando ḓuvha ḽa vhuḓi nṋe ḓorobo. Kho livhuwa nga maanḓa FM ya Sereni vha ri masheleni o ḽiwa na arali o ḽiwa vho nṋe ḓorobo vha khou hai vha khou zwipfa vha khou zwipfa arali nangoho o ḽiwa vha ḓo amba uri o ḽiwa ngauri ndi vhone vhane vha vha mutholi wa vho nṋe ḓorobo vha ḓo fhindula dzoṱhe hedzi mbudziso fhedzi vha ḓo to ṋea manweledzo ngauri vhunzhi hadzo ndi a fulufhela vha ḓo wana nḓila yo ṱoḓa vha dzi fhindula zwavhuḓi hanefha muyani vha ḓo ḓi vhuya fhedzi vha ḓo ri vhudza uri zwezwi musi vha tshi yo khunyeledza vha vho dzhia mihumbulo yavho nga nḓila-ḓe. Hone ri vha humbudze muthetshelesi uri zwenezwino ri ḓo vha ri tshi khou vha tambela dzi voice notes dzavho dzine vho dzi swikisa nga dzi WhatsApp line dzashu kha Munghana Lonene FM. WhatsApp line ndi 071 265 9860, 071 265 9860. Ngeno kha Phalaphala FM WhatsApp line yashu ndi 072 897 8325, 072 897 8325. Ndi sathu vhuya kha phethe vha dzhie vho nga ngeo, ndi ṱanganedze vhaṅwe ṱhamusi vhavhili nga ngeno ndi pfe vho ri vha ri mini. Ndi ṱanganedze havha ndi masiari. Ee, nda u ita. Dududu. Ah, e mphoza e nda ku vho dzhena. Khezwo. Ndi khou vhudzisa vho avho vho neta vho kha vha ḓivha mini nge ḽa bada ya u bva Bekwa i tshi khou gonya i tshi khou ya Mvumuni. Heiḽa bada i khou tambudza vhadzulapo mavhana vhashu. Ende na maḓi nga ngeini ḽaini dza Tshaulu. Hei, maḓi ndi iṅwe ya thaidzo dzine ngoho a thi khou ḓivha zwa khou itea mini nga maḓi hangei ngoho. Hanefho hune vhathu vha kona u fhedza 2 weeks vha sa wani maḓi, ro dzula tsini na damu ḽa Tshikundu, maḓi a tshi khou ḓi pfuka hanefhaḽa misote. Na bada khe nda iṅwe ya side dza vho Tshiombo, eish, a i tongo ito ndiwa nga mmbye ḽa bada. Bada ya ḽiwa nga mmbye na? Ha, ndi magatsha fhethu wa mudzana, ḓani mbudzise kha vho muthu so hei, hai yo ḽiwa nga mmbya khe iḽa ya ḓuvhukedzana ya Tshiombo, na maḓi tonga na yone o ḽiwa nga mmbya hafhu ḓa. Ḽi khou pfala vhukuma, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi dzhie wo fhedza ndi sathu ye kha phethe ri pfhe uri vha ri mini. Ya sivha ndi masiari. Ndi matsheloni. Ndi masiari avhuḓi. Ndi vha khou amba na vho Matsheka afha Mbaye. Hori hu tshi itiwa hafha Mbaye hu tshi ḓiwa ho wanala huri na magwedzho e a vha a tshi khou shuma u ḓisedza maḓi kha vhathu, ri tshi nwa na tshamutilikwa na ṅweli. Konṱiraka a rumeliwa pfi u khou ḓo u vusuludza no engedzedza uri maḓi a swike na hune a si swike hone. Mukonṱiraka o ḓa a ṱhukanya phaiphi dzoṱhe, a ita o tea u ita na damu ḽa Mbaye, a sa ite. Zwa zwino ri khou tambula, maḓi ha khou swika hune a khou ya hone. Ri na lunzhi ri tshi ḓa kha hanefho kha vhone ḓorobo, ri tshi ḓo ri ri khou humbela uri ri itelwe damu. Mashudu mavhi fhedzi ri khou vha pfa vhathetshelesi zwililo zwavho kana zwine zwa khou u sa tshimbila zwavhuḓi hanefho hune vha dzula hone. Vhunzhi hazwo zwi nga zwi khou kwama hafha kha maḓi, zwa kwama hafha kha dzibada. Fhedzi ri khou bvela phanḓa no pfa zwine vhone vha ri vha khou tama masipala u tshi dzhena khazwo. Pat. Inkomo mpho a khensa swinene muyingiseri wa Munghana Lonene FM, Phalaphala FM. Famba swin'we ka nhlekano siku ra namuntlha hi kha hi ku makomba ndlela ri na nwi misi yoṱhe hi ku landzelelana tani 015 297 1855 kumbe u tirhisa 015 962 0452. Hi ndlela leyo hi ta kota ku twa ku u swivutiso swa wehe, swibumabumelo swa wehe swi nga va swi kha swi famba hi ndlela yi un'wana. Muyingiseri hi loyi, nhlekani. Ahee. Minjhani buti? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile, khensi swinene loko mi bela riqingho mi ri yini n'we. I Xivambu la ka Malamulele la. A hi Xivambu. Xo va hi tiva vomeyara hi khale ki hi rila hi fridge na mati, a ku le ku endlekeni ka nchumu. Mi ta hlamala, i doroba mara ku hava na storage na nchumu. A hi tivi ku ri loko hi ke hi fona hi ta pfuneka ku fika rini na cause hi tsale ti-memory na ti hinkwaswo hi tiyisa kweli, a hi le ku pfunekeni. Lera ku na sweswiwani mi tsarile. Na mapatu ya hala ka Gijamandeni a ku le ku endlekeni ka nchumu, na patu leri suka ka Mphambo ri ya hala ka Papazela a ku le ku endlekeni ka nchumu. Ni pfuna ni ku twisisa, patu leri mi vulavulaka rona ra ka Gijamandeni hi lera kusuka ka patu leri ra Jan River ri famba ri ya ka Magona? Ri ya ka Magona, e. Oh, okay. Va ri tiva i khale a ri endliwi nchumu, hi karhele, hi le ku vavisekeni hi tibamba hi patu leriya. Oh, no, na mi twa kusuka la ka Muchipisi laha. No, ni khensile swinene papa, hi khensile xivutiso xexo. Ni themba va ta va va kha va swi tsala, hi ta twa loko va hetsela va ku ya. A va hi tsaleli storage, ri la hi rona ka Malamulele, please. Ni mi twele papa. Hi swona. Inkomo a hi tweneni na loyi miyingiseri. Nhlekani, mi amukerile ka Munghana Lonene. Hayi, khalanga, minjhani? Hi pfukile, minjhani buti wa mina? Hi kona, sani buku xikala ka Magona la. A hi buti. A ni nga ha zi ni dya nkarhi, mi ni ta kandzela va nga kandziya kona. Ku sukisela ka Muchipisi ku ya fika ka Magona Khalanga, heyi a ku fambeki, ene ku tipfula tinile. Hina vo fana loko hi ri ka Magona ha tsandzeka ku ya fikelela ku kuma swilo edorobeni. Ene doroba ra ka Malamulele hi ta ri hluphekisa njhani ku swo famba swi nga ri ku fambeni Khalanga? O lero lero ra ha tala mati patu leri ni tiva. A ku fambeki, ri tsemeka ri tsemeka la mabridge. Mi tshama mi vona loko mi lava ku xava xinkwa, bekara yi fika yi yime hala tsungeni, n'wina mi yima hala tsungeni. Mi kota ku pfuneka, mara se hi ta ku hluvukisa njhani masiku lawa ka Malamulele? Ni mi twile papa, ni khensile swinene. Dankie. No, inkomo. Sweswo mingisero Munghana Lonene FM, leswi mi nge le ku fambiseni swona. Tinqingho hi nge ti heti, ti tele leti mi nge le ku kombiseni ku swibumabumelo. Mi nga rivali swibumabumelo swi pfala siku ra namuntlha. Mi yingisela loko va kha va mi byela executive mayor ku ri mi yi swi yisa kwihi siku ra vukhume-nkombo namuntlha. Seke yisani swibumabumelo leswi n'wina mi nga ta va mi tsandzeke ku nghena. Mpho, yima ni ku tlangela na loyiwani i twa ku i ri yini ka voice note hi loyi. Minjhani botphele botphele ni kombela mi hi vutisela executive mayor wa Vhembe ku hala ka college Chavani mati a ma le ku humeni kahle, ma hi hlupha mani. E hina hi le ka Hasani Dakar, pfuka ma huma last month hi ti 30, na sweswi a me se huma la ka Hasani Dakar. Ho fa hi ku xava ivi xigubu pondo, xigubu pondo, na mali ya kona yi ri kona kona kahle la. Ya a yi kona, a mi ri na Shadrack Xingwandla la ka Hasani Dakar ko. No, inkombo Chadi, ni hetisela hi loyiwani nga swi tlhela Thohoyandou ku nga na Mpho Rathando, muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Hi yena hi hetiselaka hi yena muyingiseri loyiwani a nga rhumela voice note ka 071 265 9860 i ri. I ku mimasipala leyi ya vuhina leyiwani hala vo Mavhembe district, a ni swi twisisi ku ri ku suka kha ku endlekela yini, hi ku loko mi langutisa lahaya a Vuwani ku na xitediyamu lexi xi nga sungula ku makiwa, a xi se hela, ende since loko xi sungule ku makiwa ku onhake na ground liya, sweswi a ka ha ri ku tlangiweni laha aka ground leriya. Ivi mi vuya ka patu ro reriya ra nga ku i D5 ku sukusela kwalaya a Chino ri famba ri hundza vo Mudawula vo Gumbani ku ya aka Malamulele. Patu leriya loko mi langutisa xikotiri lexiya swi fanele na loko ku ri ku i gravel. A ni swi twisisi ku ti-budget budget leti mi vulavulaka hi tona a ti kona, kasi ti-budget to ti ta stadium sweswi mi nga sungula, ti-budget ta mapatu lamawani ma nga ku onhakeleni ku la Vuwani, loko mi fika mi nghena mi jika Spa, a no ka ni nga xi tivi xitarata lexiya xi nga laha, loko mi famba hi xitarata xexiya xa ku ya posweni a yi fambeki ndhawu liya hinkwayo, ku fika mi jika mi ya ka left, ingaku ku na branch nyana ya science nyana ya University of Venda, ku na soriji ri nga ku ri nga buluka lahaya, ku fambeki hinkwako lahaya. Mara every year ku na mali leyi humaka ya budget, loko yi huma mali liya yi va yi kha yi ya kwini, ku a yi tirhi swi swo fana na swi sweswo. Okay, sweswo muyingiseri Munghana Lonene FM, Mpo, mina va ri va vula sweswo vayingiseri, ni tshemba ku meyara nkulu va le ku swi tweni, va ri yini vona? Vha tsini tshoṱhe na u dzhena fhasi zwenezwino nga murahu ha minete i si gathi vha ḓo vha tshi khou thoma u ṱalutshedza hafho uri hu itea mini-ha nga zwine vhathetshelesi vha khou dzhena vha tshi khou ṱahisa. Fhedziha ndi dzhie vhavhili, ndi a vhona vhavhili vhararu hafha phanḓa ha musi ri tshi ṋetshedza tshifhinga vhoṋe ḓorobo vha swike hune vha ṱalutshedza uri hu ḓo itea mini-ha u ya phanḓa, ngauri ri khou lavhelesa zwi kwamaho makumedzwa hune ṋamusi ndi ḽia ḓuvha ḽa u fhedzisela ri tshi khou lavhelesa IDP ya ṅwaha wa 2021 2022, ngauri vha ḓo zwi ḓivha uri ṅwaha wa masipala u tsini tshoṱhe na u takutshedza. Zwino musi hu tshi khou khunyeledzwa hoyu ndi hanefha hune hu tea u vha hu tshi khou dzudzanywa a ṅwakani kana ṅwaha u ḓaho. Hone 0159620452 nga ngeno ndi khou ḓo vha dzhia kha hedzo nomboro, vho zwi pfa Phetha a tshi khou ita vho na u vha tamela dzi voice notes nga hangei. Fhedzi zwine ra ḓo ita zwone nga ngeno ndi u bvela phanḓa na u vha dzhia kha heyo nomboro ra pfa uri vhone vha tshi amba na vhone ḓorobo vhe mini. Na ngoho kha ri mbo ḓi ṱanganedza vhaṅwe sivha ndi masiari. Phalaphala FM ndi masiari. Nda vha khou amba na Musanda, ndi Vho Mbulaeni Phineas Mwila hafha Mwila. Kha khamela Musanda. Mulwane wanga, ei ndi na thaidzo, ndi khou nyaga vho Nengungudza vha tshi nthetshelesa zwavhuḓi ma. Hafha Tshiṱale hafha, nga ngeno nga maanḓa ha Mwila, ha Mwila tshumelo i fhasi nga maanḓa, especially nga maanḓa kha maḓi. Ngauri ri tshi khou amba department ya damu ḽe ḽa itiwa vhukati ha Pfananani hafhaḽani, eḽia damu a huna zwe ḽa itea zwone, vha khou zwi vhona. Zwino nṋe ndi khou tou vhudza Vhunengudza uri Vhunengudza muhulwane wanga a vha thole vhathu vhane vha nga ḓisa tshumelo, especially nga maanḓa general worker, uri nga ngeno ha Muila ri wane maḓi, ngauri a huna na maḓi na mathihi. Nga iṅwe nḓila Musanda vha khou ri khaedu khulwane i khou vha kha nyisedzo ya maḓi, zwi tshi khou bva kha uri vhashumi a si vhanzhi, zwi sa khou bva kha uri zwiko zwa maḓi a zwiho nga ngeo ya Muila. Ya, ngauri vhashumi vhe vha vha tshi khou shuma vha water vho ṱuwisiwa, vho isiwa Waterval. Zwino rine ri khou sala ri tshi khou shengela, vha khou zwi vhona. Ḽo pfala nga maanḓa, ḽo pfala nga maanḓa Musanda, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri tshi khou amba zwa zwino minete ndi ya rathi musi ri tshi khou livha kha awara ya u thoma. Kha ri mbo ḓi ṱanganedza voice notes mbili fhedzi ri kone u ya kha vhoṋe ḓorobo vha khunyeledze, nahone ndi pfufhi nga maanḓa hasidzi. Rathando, ndi masiari. Nṋe nda humbula u vhudzisa avho uri a vha khou ri mini nga stadium tsha Ṱhohoyanḓou na zwiṅwe stadium zwa hafho Venḓa, ngori arali ra nga tsheka a huna mvelaphanḓa kha stadium tsha Ṱhohoyanḓou. Na musi arali thimu ya ya kha PSL ya huma ri blame, a huna mvelaphanḓa. Zwino vha khou ri mini kha stadium tsha Ṱhohoyanḓou? Vhaṅwe khevha. Ndi masiari Mpho na vha executive mayor Mpho Rathando, muhasho wa vhoriṋe, ri vhudziseleni nga maḓi a Folovhodwe. Ri na damu ḽa Ṅwaneḓi Luphephe hanefhaḽa ro ḽi samelaho, mara Folovhodwe a huna maḓi. Maḓi a vulwa luthihi kha vhege, luthihi kha vhege uri luthihi kha muravhege mbili tharu, so maḓi a hone hanefhaḽa Luphephe. Kontraka yo ḓa yo gwa yo gwa yo gwa, a ri vhoni zwine zwa khou itiwa. Khevho vho swikisa milaedza yavho vhathetshelesi vho dzhena nga dziṱhingo kha Phalaphala FM, vha dzhena nga ngei kha Afrika wa vhalavhula kha Munghana Lonene FM na Pat Mathebula nga ngeno kha Tshikovo vho ḓi swikisa milaedza. Vhone ḓorobo musi vho swikisa zwe vha swikisa zwone zwine ra nga kha ḓi ri ndi makumedzwa, ngauri vha kha fulo heḽi ḽa uri makumedzwa kha ḓe, hu na uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽo fhedzisela ḽa u ṱanganedza makumedzwa aya. Musi vha tshi khunyeledza kana vha tshi pendela zwavhuḓi vhuḓi zwe vhathetshelesi vha dzhena nazwo vha tshi khou ṱahisa, vha nga ri mini? Ndi khou livhuwa vhahashu na vhathetshelesi, zwihuluhulu vhathetshelesi vha no khou u dzhenelela kha mbekanyamushumo heyi hu itela uri vhathu vha wane vhutshilo ha khwine. Khamusi ndi tshi ḓo thoma nga ḽa uri riṋe sa muvhuso, ndi dovhe ndi humbudze vhathu uri ri na mbekanyamushumo ine ya vhidzwa upfhi District Development Model, hune musi ri tshi amba nga budget ri amba nga pulane nthihi. Nga iṅwe nḓila mihasho yoṱhe i ḓo vha i mihasho ine khou shumisana. Ndi ngazwo musi vha tshi ri u amba nga dzibada, hu na dzibada dzine dza vha uri dzi londolwa nga masipala wapo, vha masipala wapo vha khou zwi ṅwala fhasi, hu na zwine vha ḓo ita kha mbekanyamushumo yavho. Arali dzi dzibada dzine dza vha uri ndi dzi dza RAL, dzine ra ri dzi londwa nga vha RAL, Road Agency Limpopo, na vhone vha nga ngomu kha ine mbekanyamushumo. Zwi amba zwori musi ri khou shuma sa masipala i ro angaredza mihasho yoṱhe, hu na hune ri ḓo vhiga kha mihasho ya province na kha mihasho ya national. Ndi ngazwo musi vha tshi khou dzhena hafha kha mbekanyamushumo ya tshiko na makomandela na Afrika wa vhalavhula zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi. Zwino zwithu zwinzhi zwe vhathetshelesi vha vha khou zwi amba ndi vhona zwo dzula zwavhuḓi nga maanḓa, ngauri vha khou shela mulenzhe kha uri vhupo havho vhu bvele phanḓa. Khamusi nda tshi ḓo dovha nda tou ṱuṱuwedza nga maanḓa uri arali vha pfa hanefho hune vha dzula hone hu tshi pfhi hu na muṱangano hu vhidzwaho nga civic, kha vhaye. Vha pfa upfhi hu na muṱangano khoroni Musanda, kha vhaye, ngauri vha ḓo wana huṅwe vhathetshelesi vha khou amba zwithu zwine ro no ḓi ḓa hanefho. Sa tsumbo, hu na muthetshelesi o dzhena zwe zwino afha a no bva nga ngeno Folovhoḓwe, muthetshelesi o vha khou amba nga thaidzo dza maḓi hanefhaḽa, hu no ri vha na damu ḽihulu ḽo ḓalaho ḽa Luphephe. Ri khou bva hanefho zwino nga dzi 5, ro vha ri hanefho ri tshi khou u ita, ri khou ṱumanya vhadzulapo na rakhonṱhiraka uri a shume thaidzo iyo i fhele. Zwi amba zwori zwa zwino ndi na fulufhelo ḽa uri mushumo u khou ya phanḓa u angaredza vhupo hoṱhe hanefhaḽa. Arali vha sedza vhushaka dza hanefhaḽa, ra ri hone vhege yo fhiraho hoṱhe u ḓa vhugumela hanefho, ra ri hone yeneyo vhege yo fhiraho ri khou ṱumanya vhadzulapo na rakhonṱhiraka uri zwithu zwi tshimbile zwavhuḓi. Mafhungo a stadium hai ro a pfa, ri a fulufhela vha khou zwi vhona zwori sa masipala, ndi ḓo tou ṋea tsumbo, sa masipala wa Thulamela uri aḽa vhana vho fhaṱa stadium zwavhuḓi nga maanḓa, vha ya kha stadium tsha Lwamondo zwino tshi khou. Tshi khou kunakiswa zwavhuḓi uri tshi vhuelele kha ngona yayo na zwiṅwe stadium. Vho ambesa nga maanḓa nga stadium tsha Thohoyandou lune vha muhasho wa zwa mitambo na vhutsila ri ḓo davhidzana nao navho uri vha ri mini nga zwe muthetshelesi a zwi ḓisa. Hu na mazwiwa a bva afho nṱha thavhani ha Muila kha ndi tori kha ḽoṱhe nga haningei Tshiṱale. Ri a dzi ḓivha thaidzo dzi re afho na thaidzo dza musi dzi ofisi dzi tshi pfuluwa hanengei nṱha dzi tshi ḓela ngeno Waterval. Ri a ḓivha na zwiitisi zwa hone zwine musi vho zwi amba ngo ralo kha vha ri ri khou zwi dzhiela nṱha, ri ḓo ḓivha na miṱangano navho uri ri wane uri he tshumelo ine khou tea uri i vhe hone afho i swike khavho. Hu na maambiwa manzhi ane kha riṋe ho tou vha u dzhia dzi notsi uri ri swike ri ṱumane na mihasho yo fhambananaho, ri vhone uri zwoṱhe zwi tshimbile nga afho ra pfana ngaho. Honeha ndi khou tama uri ndi ambedzele nga maanḓa uri zwe vha vha khou ita zwone ndi iṅwe nḓila ye vha vha khou dzhenelela uri musi ri tshi yo fhedzisa heyi mbekanyamushumo iyi na vhone vha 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 khou dzhenelela. Ro zwi dzhiela nṱha nga maanḓa zwoṱhe zwe vha amba zwone. Ndi a livhuwa vhahashi. Zwine nṋe nda vho nṋe ḓorobo ra sa funanela nṋe vha mbengela uri tshifhinga ndi a vha kaṱudza vha tshi khou amba nga nṱhani ha tshifhinga vho nṋe ḓorobo, fhedzi a si nṋe ndi phethe he phethe. Aye. Ni khou kaṱudza vho nṋe ḓorobo vha tshi kha ḓi amba ini. Hai, Vho dzula mafhungoni vha tshi kha ḓi ano amba. vhula kwena ya mawe. Vho nṋe ḓorobo ri khou livhuwa nga maanḓa. Phethe ni khou vha livhuwa the. No, hayi a va khensa swinene, mi khensa swinene executive mayor, khensa swinene loko mi ti nyika nkarhi wa ku vulavula na rixaka. Ni tshemba ku loko va mi twile va tetani va ta kota ku hoxa xandla ka IDP ivi va vona ku vukorhokeri bya kota ku ya emahlweni hi ndlela yaleyo. Mpho ndi kombela u lumelisa. Ha, ni ḓo lumelisa ro no vhuya lumelisani muthihi fhedzi. Nda vha humbela u lumelisa malume wanga hafhaḽani ha Ralphaswa Vho Nelson Ramanala vho thetshelesa Phalaphala FM kha tshiko. Pet fambani, fambani. Inkomo. Nongonoko wa Afrika wa vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. You know the problem currently within the ANC is that there are people who are members of other people. You know, if you've got money and then you can organize a prize, buy people alcohol, and then you own branches and so on. And then people listen to you, they don't disagree with you. So that's the problem. These are the kinds of politics that are at play at the moment within the ruling party. Xikongomelo a hi ndhuma. Wo lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka. Afrika wa vulavula. Khensile swinene ku va mi yingiserile mi yingisela Munghana Lonene FM kwala n'wa yingisela xitichi lexi mi koho eka nhlekano siku ra namuntlha nsumbuluko namuntlha yiya siku ra vukhume-nkombo ra n'hweti liya ya Mudyaxihi lembe ra 2021. Ni khalanga Pat Mathebula i n'wana ri simato jimo xihlango wa xingetano wa chachana makunelo wa ndandazi ni ta ka wena thwini ri la studio 13 ni ku nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Khale ka President Jacob Zuma va ya a khoto namuntlha ivi khoto yi hundziseriwa mahlweni ku fika ka siku ra 26 ra n'hweti leyi hi nga eka yona. A swi tikomba onge ti ka sunguriwa namuntlha kambe a ku sunguriwangi hi xinawu. Kahlekahle ku endleke yini? A hi amukeleni mutivi wa nawu lava hi va tirhisaka minkarhi na minkarhi, va hi tinyikaka nkarhi wa ku va va tirha na hina, va hi dyondzisa, va hi lemukisa, Advocate Tsietsi Ramatshekisa. Hi bula na vona ka nhlekani wa siku ra namuntlha eka Afrika wa vulavula. Advocate, nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Enhlekani lonene muhaxi na vangiseri va Munghana Lonene. A ni tivi ku homework a yi kha yi famba kahle. Hina nandzu lowu hi wu kume xikarhi n'we khale mi kha mi wu landzelela, ma swi tiva ku wu sungule kwihi. Hi nyikeni xifaniso namuntlha ve ri wu tlhe wu hundzeriwa mahlweni ka siku ra vu 26 ra n'hweti leyi ya Mudyaxihi. Kahle kahle ku le ku endlekeni ka yini laha? Mina tsundzuka ku na swilo swo tala leswi swi nga endleka kwala xikarhi. Xo sungula i ku kumbexana munhu a nga kombisa ku Tatana Zuma va vuye va fika lava nga cinca vayimeri va vona va nawu. Kumbexana a hi nge lexi xi nga antswisa ngopfu i ku Vanhu lava va va pfunaka kumbe advocate loyi a va pfunaka, loyi ku nga yena a nga rhangela mahlweni ku va yimelela ka nandzu lowu, a hi ro sungula a wu tirha, na hambi ku ri ku a ka a tirha ka xiyenge xin'wana xa nawu lowuwani loko nkarhi lowu a va ha endla xikombelo xa ku kombisa ku nandzu lowu i khale wu ri koho, nakona wu fanele wu nga ha tengisiwisiwa mahlweni, wu fanele wu cukumetiwa. Se leswi nga endleka i ku loko se va teke tintambu advocate lavawani, vo fike laha va kombetaka a khoto ku vona va ready na ku va sungula ku tenga nandzu kumbe va sungula na nandzu lowu, kambe va lava ku endla va lava ku nkarhi lowu va nyikiwaka wona wa ku va kombisa ku va pfumela nandzu kumbe a va pfumeli, leswi hi swi vitanaka ku i ku entara plea. Va lava ku tlhe va endla xikombelo xin'wana lexi xi endliwaka ehansi ka section 106 subsection 1 H. Section leyiwani i section ya nawu lowu fambisaka hi ndlela leyi ku fambisiwaka yona milandzu leyi ya vugevenga. Yi vula ku loko ku ri ku se mi lava ku fika nkarhi wa ku mi kombisa a khote ku mi ti vona nandzu kumbe a mi ti voni nandzu, loko ku ri ku mi entera plea of not guilty, mi kombisa eka judge loyi a fambisaka nandzu wa n'wina ku n'wina mi ti voni nandzu, ma tlhe mi pfumeleriwa ku va mi endla plea yin'wana kumbe mi tlhe mi nghenisa application kumbe xikombelo xin'wana hi ndlela ya plea ya ku kombisa ku a mi ti voni nandzu, kambe ku tlhe ku va na point yin'wana leyi mi lavaka ku yi kombisa ya ku komba ku nandzu lowuwani kumbexana a wu fanelangi wu tengisiwa wu ya mahlweni, hi mhaka ya ku kumbexana court yi hava jurisdiction kumbe munhu loyi a wu chuchisaka ku muchuchisa a nga hava maphepha lawa ya n'wi pfumelelaka ku a chuchisa nandzu lowu. Se hi ndlela yin'wani loko mi entera plea of not guilty, matlhe mi pfumeleriwa ku entera na plea yin'wani kumbe ti famba ti ri timbirhi. I swi technical nyana, i timhaka leti kumbexani hi tirhaka hi tona ngopfu a khoto loko ku ka ku fambisiwa milandzu leyiwani ya vugevenga. Se nyamuntlha hi swona swi nga humelela. Ene loko ku ri ku mi lava ku entera plea ya not guilty, mi lava ku byela huvo ku a mi ti voni nandzu, mi tlhe mi ngetelela yin'wani plea, ve ri mi fanele mi nyika lava va vuchuchisi notice leyi kumbe nkarhi lowu nga reasonable ku va kota ku langutisa hi vuenti tipointi leti mi taku na tona ka plea leyin'wana ya vumbirhi. Se nyamuntlha loko va ka va vulavula ni twe judge a ka kombisa ku va sungule va vulavula a tichembeni, hi vula a ofisini ya vo ya judge. Va ka va discuss ku va fanele va fambisa njhani xiyenge lexi va nga ka xona sweswi. Se va pfumelanile ku hi ku nyamuntlha a va fanele va sungula na nandzu lowu, a va fanele va sungula a masungulweni laha ka ku kulukumba Zuma va ti vona va hlamusela ku va ti vona nandzu kumbe va ti voni nandzu, kambe swa ti kombisa ku va ta vula ku a va ti voni nandzu, va tlhe va hoxa na plea leyin'wana ya ku muchuchisi loyi a va chuchisaka a nga ha va mpfumelelo kumbe maphepha ya ku a va chuchisa kumbe a chuchisa nandzu lowu. Se hikwalaho ku va nga pfumelelana ku va hundzisela nandzu lowu emahlweni hi ti 26 ku na lava vuchuchisi na vona va ta kota ku hlamula tipointi leti kumbexani va nga ta va ka va ti raise vayimeri va Tatana Zuma ka plea ya vumbirhi leyi kombisa ku Tatana Bilidona a va hava mpfumelelo kumbe a va hava maphepha ya ku va chuchisa nandzu lowu. Ai, ai, ai. Se nawu wa pfumela sweswo ku swi endliwa. Se xivutiso i ku hikokwalaho ka yini loko ku kha ku endliwa swilo leswi nawu wu pfumelelaka advocate ku pfa ku nghenelela timhaka ta ku van'wani vo va ku hlweriseni ka ku tengiwa ka mhaka leyi? Nawu wa pfumela, kambe mavonelo ya hina ya nawu ya hambana swinene. Mi nga endla swilo leswi nawu wu pfumelaka, kambe mi kuma ku nkarhi wun'wani mi va mi nga ri hava Ti-point ta kahle to seketela xikombelo lexi mi xi endlaku lexi xi nga pfumeleriwa enawini. A ni vuli ku leswi ni swi hlamuselaka hi leswi tatana Zuma va swi endlaka kumbe maqhweta ya vona ya swi endlaka. Mi nga tshama mi ka mi raise ti-application tin'wani leti ti endlaku ku tlhela ku tengiwa nandzu hi woxe, ku va ku ka ku tengiwa ti-application teto, kumbe hi swi vitanaka ngopfu ku i ti-interlocutory application, ku ri it's an application within the main matter, ku ri se ku tengiwa ematshan'wini ku tengiwa nandzu hi woxe, nandzu lowu kulukumba, mi kuma mi ka mi tenga milandzu leyitsongo leyi nga andzeni kumbe leyi nga xikarhi ka nandzu walowo kulukumba. Se swi endla ku na ku tengiwa ka nandzu lowu kulukumba swi ye teka nkarhi kumbe ku swi endleka hi ndlela yaleyo. Se mi nga kuma ku va chuchisi se loko va ya hlamula, va nga hlamula ku swilo leswi va swi tatana Zuma na magqweta ya vona va swi raise ka nkarhi lowuwani i swilo leswi kumbexani swi vulavuriwe khale kumbe swi raisiwe khale aka ku tengiwa ka nandzu lowu wa ha sungula, kumbe a hi swilo leswi kumbexani swi nga na substance, a hi swilo leswi khomekaku. Nakona vachuchisi va nga va swi vona nga ku ko va ndlela ya ku hlwerisa ku nandzu lowu wu tengiwa, na vona va na mfanelo ya ku va hlamula hi ndlela leyi va twaku ku va fanele va hlamula yona kumbe hi ndlela leyi va vonaka nandzu hi wona. Kambe hi swi hambani swi vula yini leswiwani, advocate? Na swi tiva kumbexana swi nga tika ku xi hlamula xivutiso lexi, kambe ni le ku ringeteni ku languta ku loko ku ka ku yiwa ka Zondo Commission ku vulavuriwa hi timhaka ta ku xandla xa mu avanyisinkulu a suki laya hikwalaho ka swivangelo leswi na leswi na leswiya. Lexi xi susaku advocate Billy Downer i yini kahle kahle? Ku fika sweswi a xi tiveki, a hi tivi ku magqweta ya tatana Zuma va tata na ti-reason tihi ta ku Billy Downer i fanele a suka ku va muchuchisi wa nandzu lowu. Hikwalaho na vachuchisi va te va ta kombela ku nandzu lowu wu hundziseriwa mahlweni ku na vona va ta kota ku hlamula swihehlo leswi swi nga ta va swi kha swi ta swi kha swi huma ka tatana Zuma na magqweta ya vona. A hi tivi ku fika sweswi ku va ta va va kha va ta na ti-facts tihi kumbe ti-point tihi, kambe swa tiveka ku in general va lava ku tatana Billy Downer va suka ku va muchuchisi wa nandzu lowu, ku va ta seketela xikombelo lexi hi ti-point tihi i swilo leswi hinkwenu a hi se swi tiva, a hi lava no hleketelela ku kahle kahle va ya vula yini. Kuna swiviko loko se va tisa maphepha ya vona. Kuna swiviko, advocate, hi nga swi fika makumu kumbexani swa swi vikaku leswaku malembe ndzhaku kwahala ka va ma 2000 loko ka ha sungula nandzu lowuwani kumbe ka ha vulavuriwa hi wona 2003, sweswo a ku ri na ku muchuchisi lava a va ri na xiave ka ku endla vulavisisi. Nawu wu ri yini ka munhu loyi a chuchisaka na munhu loyi a endlaka vulavisisi? A va tirhi swin'we, va tirha swin'we? A ni tivi ku kumbexani point yaleyo yi ta huma njhani kumbe va ta yi tisa njhani lava va yimeri va tatana Zuma. Kambe hi ndlela leyi swi tirhisaka xiswona i ku va vuchuchisi na lava endla vulavisisi va tirhisana, hi ku va vuchuchisi va ya a court va khome information, va khome statement leswi nga endliwa hi lava va nga endla vulavisisi. Va vuchuchisi va nge chuchisi va ri voxe, va nga pfuniwi hi vanhu lava va endlaka vulavisisi, va nga pfuniwi hi maphorisa. Hikwalaho nkarhi wun'wani mi kuma ku va vuchuchisi va tlhe va tlherisela nandzu ndzhaku ka valavisi ku fambani mi ya lavisisa xilo xo karhi hi xoho lexi xotaka ku hi ya mahlweni na nandzu lowu. Loko ri ku nkarhi wun'wani mi kuma ku ku laveka witness yin'wani, vona lava va nga lavisisa nandzu, lava va nga va tivaka ku timbhoni leti ti kumeka kwihi, swi endlise ku yini, va tlhela va pfuneta ku timbhoni leti ti va ti ri koho a court, ti va ti fanele nkarhi lowu va vuchuchisi va ti lavaka va lava ku vutisa swin'wana va va ri koho. Se a no twisisa ku kahle kahle point leyi yi ta ta yime njhani, nakona va ta va ka va hlamusela yini, kambe hi nge swi bakanyeli tlhelo va vuchuchisi na lavo lavisisa ti-investigation officer, hambi ko va ku Ku va ku ri maphorisa, loko hi vulavula hi maphorisa in general, i vanhu lava tirhisanaka na va vuchuchisi ku milandzu yi kota ku tengiwa a tikhoto. I swilo leswi endlekaka siku na siku. A hetiseleni, advocate, vachuchisi va chuchisela ku humelela kumbe va chuchisela ku pfuna muavanyisi kumbe muahluri ku va teka xiboho? Ni nga vula ku it's a combination. Ni nga swi katsa ndhawu yini loko mi nyikiwe nandzu mi wu tengisa ku ya hi n'wina. Loko mi hlaye dokete, mi hlaya swi convinced ku la nandzu lowu ni nga ku tengiseni, ni nga wu chuchiseni, mi fanele ni humelela, swi vula ku mi believe aka case yaleyi mi nga ku yindleni. Kambe xilo xikulukumba i ku mi tisa vumbhoni lebyi byi nga ta vonakala emahlweni ka huvo ya nawu ku himpela nandzu loyiwani wu endliwile. A ni lavi ku swi veka hi ndlela yo ya ku loko mi ku mi tengisela nandzu ku humelela, swi vula ku mi fanele mi ku ri mi teka xin'wana, mi tirhisa xin'wana na xin'wana ku dark or blue, by hook or crook, munhu loyiwani i fanele a voniwa nandzu. A ni swi hlamuseli hi ndlela leyo. Ni hlamusela ku muchuchisi un'wana na un'wana loko a khome nandzu a ka wu tengisa, i believer ka wona, i believer ka statement leswi a nga na swona na ku va a interview ti-witness ta yena ku lawani nandzu lowu wu ya ku humeleleni, munhu loyi a nga an accused i ta hetelela a voniwa nandzu hi munhu loyi a fanele a n'wi vona nandzu, ku nga judge. Hayi ya katika, advocate, kambe hambiswiritano a khensa swinene ku va mi hi tisele tlhelo rero ra vuhleri loko swi ta ka timhaka ta nawu. Swi vula ku nawu wu nga kokakokiwa, wu kokakokiwa wu ri woho nawu, eyi ya. Himpela, ene xi xin'wana i ku hi fanele hi tiva ku na hambi ku ri ku nandzu lowu wu ya ku sunguleni hi ti 26, laha va nga ta va kumbexani va ka va hlamusela, va nga ta va hlamusela ku a va ti voni nandzu xo sungula, xa vumbirhi va tisa xikombelo lexi va nga ta xi tisa. Hi fanele hi swi tiva ku ku na swikombelo swin'wana leswi nga ndlekaka kwala xikarhi loko nandzu lowu wu kha wu famba. Ku na swilo swo tala leswi nga humelelaka kumbe leswi swi nga endliwaka ku nandzu lowani mi kuma wu kha wu hundziseriwa amahlweni. Xo sungula, hi nge swi bakanyeli tlhelo ku munhu i munhu. Siku leri mi kuma ku kumbexani tatana Zuma va a va pfuki, madokodela ya ri a va fiti ku va ya court, swi vula ku nandzu wu ta fanele wu postponiwa. Nkarhi wun'wani swi nga endleka lava va yimelelaka va hleketa ku no, ku na swin'wana swo ka swi nga fambi kahle, va tisa application yin'wana. Naswona i swilo leswi swi nga humelelaka loko ka ku tengiwa nandzu lowu, leswi swi nga endlaka ku nandzu lowu wu tikuma wu ka wu hundziseriwa mahlweni. Hi nge swi bakanyeli tlhelo, swi nga endleka ku na ti-possibility to tala ku nandzu lowu ku humelela swo tala ka wona. Ayi, timhaka ta nawu ta tika, advocate. Swi vula ku munhu a nga tirhisa R10 a kha lava R1 musi la. Ya, himpela, it is unfortunate ku ri nandzu lowu i nandzu lowu, ku vulavula ntiyiso, loko hi ya ka state ku ya ka ku lavisisa ka wona ti-investigation, ku tirhe mali yo tala swinene, hikwalaho ka ku loko mali leyiwani yi tirhile, yi fane yi va yi tirhisiwe hi vukheta hi ndlela leyi va swi tivaka ku a va landzelela information leyi va nga convinced ku ri ku na nandzu lowu nga endliwa. Swi ta va swi nga veki vachuchisi kahle loko ku ri ku a makumu ka nandzu lowu mi kuma ku a ku hava munhu loyi a voniwaka nandzu. Swi vula ku ta va ku tirhisiwe macheleni yo tala ku ka ku landzeriwa swilo leswi a swi nga ta pfuna ku humelela ka nandzu lowu, kumbe a swi nga ze swi komba ku ku na munhu loyi a nga endla nandzu. Advocate, ku dya ku engeta, tikhensini nkarhi wan'wana. Khani mama. Advocate Tsietsi Ramathekisi hi wa hi bula na vona ka Munghana Lonene FM. Va hi veka ka 22 timinete ntsena ku bela awara yan'we. Nongonoko wa Afrika wa Vulavula munduku wu ta va wu hlangane na swin'wana switichi nakambe hi ku tisela premier wa xifundzhankulu xa Limpopo. Hi ta va hi kha hi haxa hi ri tihofisini ta premier munduku hi ku tisela nongonoko walowo wa Afrika wa Vulavula kwala ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Kambe sweswi Nhlikani wa wena a wu hetisekangi ehandle ka Afrika wa Vulavula. Na khalanga Pat Mathebula. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, 24 timinete ntsena ku bela awara liya ya 13 ka nongonoko Afrika wa Vulavula. Sale timinete ti nga ri tingani ku va hi fika makumu ka nongonoko lowuwani. Hi tere mundzuku hi ta ku tisela nongonoko wo hlawuleka kusuka ehofisini ya Premier, i nongonoko wa Afrika wa Vulavula wo wolowo. Kambe ke a hi ku timiyingiselo wa mehe le ka 015 297 1855. Kumbexani timhaka ta nsawutiso na to ti sungurile ka xiphemu xa vumbirhi lexi khumbaka lava va nga na malembe ya 60 ku ya ehenhla, na lava kumbexani va nga va ku va ri na swin'wana leswi swi va tikerisaka eka rihanyo ra vona hi ndlela yaleyo. Sweswo leswo swi hetelele swi va koho eka siku ra namuntlha, swi simekiwe ximfumo ka swifundza hi ku hambanahambana, na tiko hi ku angarhela, laha ku langutiwaka ku xana ku yisiwa ku yini mahlweni loko xiyimo xi tetani, loko hi kha hi languta ngopfungopfu ka timhaka ta matshamelo ya swilo. Nga kuma muyingiseri wun'we kumbe vambirhi, hi twa ku mi angula ku yini hi ri hungu leri mi nga ri. Ni vone matsalani general wa African National Congress la nga yimisiwa ntirhweni a ri ku vulavuleni na vaseketeri ehandle ka court leyi a ku ri na khale ka president. Swi vula yini ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta ku veti a nga ha vulavuli helo? Hayi, swilo leswi swi ta tika, leswi ya swi leswi swi ta tika. Muyingiseri wa Munghana Lowunene FM, makomba ndlela i ma hi twa lowu muyingiseri ku yena u angula ku nhlekani. Hello, sir. Ahe papa. Na vaxumi. A hi va voni, minjhani na? Ha, hi va lava. A khensa. Ha, swi vana leswi ya kula swi nga heli sweswi. A mhaka yo hela sweswi. Ma vona loko mi ta languta ti-witness to tlula 200 xo sungula. Xa vumbirhi, ku na swilo leswiya loko hi ya tenga milandzu hi nge i point in limina. Loko n'we mi ta na bibele ya ti-statement swi tele laha leswi mi taku mi ta chuchisa munhu endzhaku ka 20 years ne. Hina va defender, hina hi defendaka hi sirhelelaka munhu wa hina. Hi vula leswaku point in limina hileswaku ku na swikhedzekhedze leswi hi fanele hi lwela swona ku mi cukumela nandzu wa n'wina ku wu nga yi mahlweni. Xo sungula, nkarhi lowu ya ku fana loko mi ya ka disciplinary hearing leswo chuchisiwa mintirhweni va mi nyika 90 working days. Se loko va ta va ta vulavula leswi la vulavulaka nandzu lowu wa hi vulavulaka wa recurring na money laundering lowu a fanele ku tengiwa wu ya teka nkarhi. Xa vumbirhi, mi ya languta la ka pilidi, loko va pilida na kona va nge pilidi guilty obvious ka leswi va vulaka swona kokwani Zuma. Swi boha ku va ta pilida ku a va na nandzu, va ta kota ku nghenisa point in limina leyi ni vulaka yona. Ene va nghena point in limina na mi byela, a hi mhaka leyi hi nga ta pfuka hi ku sivara hi hete nandzu wa hina na n'wina na Beluka. Hi ku sweswi mi tlhela mi languta la ka ti-witness leti hi vulaka tona, ku cross questiona witness yin'we swivaro swi lava nkarhi. Ene na mi nga mi cross questiona witness yin'we hi ku ya hi leswi me ni swi tivisaka swona, muchuchisi na maphorisa swi nga vulavula hi muendzi wa n'wina. Loko mi lava ku susa munhu mi susa judge, ku fanele swi languta va n'wi lavi dzondo ni swa pfumeleriwa leswiya. Loko me ni ya ku tengeni a ni vuli a ni n'wi lavi muchuchisi, a ni na matimba ya ku muchuchisi ti susi. E-e, loko ni ku a ti susi muchuchisi, ni fanele ni tana leswi nge i yini, ni i substantive and procedural fairness, hikokwalaho ka yini. Ene swilo sweleswiya swa ku a suka hi jekajekisela swi nga teka vhiki. Ene mi tlhela mi languta la na tivabyisa, ni vona ku a ni nga lunghi ta mi tlhomela leswiwani no famba ka ya ta ka ya ka dokodela ya ta ka medical certificate. Me loko ni ku yimela ni ta fika le ni fika ni producer ya medical certificate, because nawu wa hina wa pfumela loko munhu a vabya a nga yimi trial. Swilo leswiwani swi ya testa, ni swi tiva ngopfu. Mi ya heta 2 years munhu a ha vabya, loko a nga vabyi yena ku fana na leswi va ti susa vayimeri va yena. That's why ku criminal procedure M51 of 1977 yi tshama vula lamula. A yi fanele yi amendiwa swin'wana swa yona ku mi nga za mi hleketa ku loko a ku lo tengisiwa etikhorweni ta ka va xitaji na bungeni, a swi tala byona va swi ku byela ku humesa nyimpi phela. Na me. Ene leswi loko va ku decline to prosecute ni. Swi lava ku yi ya fika loko decline to prosecute xibulu va ri terege. Se mali leyi nga tirha la ka investigation ku vachuchisi va te hina wona nandzu, ni twe ni vutisa luya wa miyeni wa n'we ku va ri muchuchisi loko va ka va tengisa mina va phusha ku va fanele va wina nandzu, va ni veke nandzu wu kona. Loko va nga va fanele va yiseka yini ka national prosecution, national public prosecution. Na A me. wu langutisa ku a nandzu hi nge lungi no lunga, a hi cukumeteni nandzu lowu withdrawal. Ni mi twile. Hayi. Mi va byela, mi va byela ku va lava ku ni vona a va rhumeli macheleni yo famba ntata. Va hleke ngopfu, va le ku mi byela, va hleke swinene. Hayi, no, hi ta bula hi nga ri moyeni, 100. 100. Sweswo mi yingisela Munghana Lona FM. Mani hina hi tlumba. Ta hlangana kambe ka nongonoko lowu fanaka mundzuku. Ni ri hi nge haxi hi ri laha mundzuku hi ta va hi ri halaya, a ni tivi hi ta va hi ri ka hofisi yihi, hambi hi leya ya Hans van Rensburg kumbe hi liya yin'wana, kambe hi laha hi nga ta va hi ri kona. Mingiselo Munghana no FM, DJ Mat u vuyile na yena hi Musumbunuku. Swi ri ku hela ka vhiki loko ya hayi ku fambe kahle. Kahle ngopfu. Ku fambe kahle. Ah, ku fambe kahle. No, na la mi right? Ah, kahle. A mi tali ku va na swiphiqo la? Awa, ah, so no that nge pfuki ve na swiphiqo. Na bolo, na bolo hi vonile, swi fambe kahle. Kun'wana kun'wana swa vangi kahle. Hey, hayi, leyi yi ni hlamarisile leyi, mara ni ri a yi yimela Afrika Dzonga, so swa ku letin'wana ti tlangise kwini a swa ha na mhaka, so langa ya la Afrika Dzonga. Ti tlange njhani? Hayi, a ti leti a ti kume nga ku to hi tona. Ti tlange? A ti fambangi kahle. Sundowns yi biwe 2-0 hi Pitso Mosimane wa Al Ahly. Ha, i ta va balini, va ta n'wi balini kahle. Leswaku swa hlamarisa ne, a hi ri na leswaku a hi ri na vutitwi byimbirhi ne, hala hi ri Sundowns la kaya, hala Pitso Mosimane wa la kaya, so a hi nga swi twisisi ku hi fane hi Se Dzuba va ku yini la? Ah, Dzuba hi kona namuntlha, ta va hi vulavula hi xitimela namuntlha. Xitimela xa khale lexa a xi famba xi teketela va tirha va nga vuyi. A vo ka va nga vuyi kumbe a va va busy? A va vula swo pe a va va teka va va tirhisa, va tlhela va nga va nyiki mali yo tala, va tshama kwale va nga ha vuyi. Mara namuntlha Bulpet, loko u tshama eka 2 weeks u nga pfukanga ekaya, i nyimpi. A va tiva, hayi ko. Ele kuma. Oh, 2 weeks ntsena. Wa vona, loko u vula sweswo, a ni kha ni hlaya tweet yin'wana na ta kwalano amune, a ni kha ni hlaya tweet yin'wana ya nkulukumba un'wana wa socha. Veri a fambe malembe ya 3. Se loko a vuya, a kuma ku i mukela hi nsati wa yena a ri na nhungu, i tsevu ku ya ka 8 wa tin'hweti, a biye mirini. Se ai. I fanele amukela, va makela muti, a ni ri wona ku tirheni ka mali. Mateo, ni komba ku famba. U ya tirhi mali. Mateo, Masiku 2 weeks ntsena. Bye bye bye, mina na wena ni ri. Mahungu a ya heli ku hela nkarhi. A hi vulavuleni nakambe mundzuku. Afrika wa vulavula.